ជំរាបសួរអ្នកខ្ញុំឈ្មោះសនសដានជាគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាគីមីវិទ្យាថ្នាក់ទី11នៅវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធសវត្តក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកាលពីម៉ោង ចាញ់ចឹងចំណុចលេខ3នៅក្នុងមេរៀនទី1របស់អេតេគឺទង្វើនឹងបំរើបំរាស់ហើយអូនអាចមើលនៅក្នុងសៀវភៅបើសិនបើអូនកំពុងតែមើលសៀវភៅគឺនៅត្រង់ទំព័រទី206ដល់ទំព័រ206ចាញ់ចឹងចំណុចដំបូងគឺ3.1ទង្វើទង្វើតាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើតតើគេបង្កើតផលិតផលហ្នឹងបង្កើតអេតេហ្នឹងចេញពីសមាធិណាតាមវិធីណាមកចាញ់ចឹងយើងទៅមើលវិធីទី1 ចាញ់ចឹងចំពោះវិធីទី1ដែលគេទង្វើអេតេឬក៏ផលិតអេតេហ្នឹងគឺក៏ចំពោះអេតេដែលមានរ៉ាឌីកាល់អ៊ីដ្រូកាបូនដូចគ្នាអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពីអេតេដែលមានរ៉ាឌីកាល់អ៊ីដ្រូកាបូនដូចគ្នាគឺរៀងរបស់វាអែអូអែមែនទេចាស់អែទាំងពីរហ្នឹងគឺដូចគ្នាអាចធ្វើឡើងតាមប្រតិកម្មដេស៊ីត្រាតកម្មរវាងពីរម៉ូលេគុលអាល់កុល ចាញ់ចឹងទាំងអស់នេះវាតកតងជាមួយនឹងការលក្ខណៈគីមីរបស់អាល់កុលណាអូនចាំមានដកមួយម៉ូលេគុលទឹកចេញពី1ម៉ូលេគុលអាល់កុលនឹងកណៃដកមួយម៉ូលេគុលទឹកចេញពី2ម៉ូលេគុលអាល់កុលក្នុងនោះយើងនឹងទទួលបានអេតេមែនទេចាញ់ចឹងនៅក្នុងវិធីមួយដែលគេទង្វើអេតេគឺគេប្រើវិធីមួយហ្នឹងដេស៊ីត្រាតកម្មគឺដកទឹកចេញពី2ម៉ូលេគុលរបស់អាល់កុលចាញ់ចឹងនេះគឺជាសមីការ ចាញ់ចឹងនេះគឺជាសមីការនេះគឺជារូបមន្តរបស់អីគេអូនអេអេតាណុលមែនទេសេពីហាប្រាំអូហាហើយដេឡៃមួយទៀតក៏អេតាណុលដែរគ្រាន់តែខ្ញុំដាក់អូហាមកខាងចុងមកដើម្បីស្រួលទាំងអស់គ្នាមើលចាញ់ចឹងអេតាណុលមួយម៉ូលេគុលជាមួយនឹងអេតាណុលមួយម៉ូលេគុលទៀតយើងប្រើកាតាលីយើងប្រើអាស៊ីតសូប្រូលេតខាប់ហើយដុតកម្ដៅនៅសីតុណ្ហភាព 140°C ទៅ1000°C អញ្ចឹងយើងបង្កើតបានទៅជាទឹកហើយអូដែលនៅសល់ហ្នឹងគឺវាភ្ជាប់ជាមួយនឹង5មួយទៀតរបស់អាល់កុលចាញ់អញ្ចឹងបើសិនបាទខ្ញុំចង់បានរៀងដែលមានអែអងនិងអែដឺដូចគ្នាអូនអាចប្រើវិធីមួយនេះគឺដកពីម៉ូលេគុលដកមួយម៉ូលេគុលទឹកចេញពី2ម៉ូលេគុលរបស់អាល់កុលចាញ់អញ្ចឹងបើសិនបាទខ្ញុំចង់បានឌីមេទីលអេតេអីអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំអាចយកចេញពីម៉ូលេគុលមេតាណុលពីរអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹង មេតាណុលមួយមេតាណុលមួយទៀតអញ្ចឹងយើងប្រើលក្ខខណ្ឌពិសោធន៍គឺដូចគ្នាអាស៊ីតសូប្រូលេតខាប់ហើយជាមួយនឹងសីតុណ្ហភាព 140°C មកអញ្ចឹងយើងបានឌីមេទីលអេតេជាមួយនឹងទឹកអូហាសនេះភ្ជាប់មួយហាសមួយទៀតមកអញ្ចឹងយើងសល់ដៃសងខាងអេអេហ្នឹងគឺដូចគ្នាហើយបើសិនមកយើងចង់បានសមាសធាតុអេតេផ្សេងទៀតដែលមានអេរ៉ាឌីកាល់អ៊ីដ្រូកាបូនទាំងពីរដូចគ្នាហ្នឹងយើងសំខាន់គឺយើងមើលទៅលើអាល់កុលដែលយើងចង់បាននេះ បើសិនបើយើងចង់បានសមាសធាតុអេតេសមាសធាតុអេតេនឹងជាប្រូពីលមួយទីលអញ្ចឹងយើងត្រូវសរេអាសមាសធាតុអេសរេអាអង្គធាតុរបស់ទីកបរបស់យើងដែលជាអាល់កុលហ្នឹងឲ្យដូចរ៉ាឌីកាល់ដែលយើងចង់បានហ្នឹងមកចាញ់អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ផ្សេងទៀតនេះគឺជារូបមន្តរបស់ប្រូពេណុលចាស់មាន2មែនទេអាល់កុលមួយអាល់កុលទៀត ចង់បញ្ជាក់ថាអាកុលទាំងពីរនេះគឺដូចគ្នាទាំងពីរឯងគ្រាន់តែខ្ញុំត្រឡប់មកហ្នឹងស្រួលទាំងអស់គ្នាមើលកន្លែងវាដកទឹកនឹងចេញឯងចាញ់ចឹងលក្ខខណ្ឌពិសោធន៍របស់យើងគឺនៅលក្ខខណ្ឌពិសោធន៍គឺដូចវគ្គមុនដដែលទេអញ្ចឹងយើងបានវគ្គនេះយើងបានចាគឺឌីប្រូពីលអេអេតេចាដៃរបស់វាដែលដូចគ្នាហ្នឹងហើយជាមួយនឹងមួយម៉ូលេគុលទឹក ចាំចឹងនេះគឺជាវិធីទី1នៅក្នុងការទង្វើសមាសធាតុអេតេដែលយើងចង់បាននោះគឺមានអេអងនិងអេដឺគឺដូចគ្នាឥឡូវយើងទៅមើលពីវិធីទង្វើអេតេផ្សេងទៀតដែលមានករណីអេអងនិងអេដឺហ្នឹងខុសគ្នាវិញម្ដងចាខ
tam vị thi chà Williamson kê ách xong dốt ban chồng buộc e tê chà e o e cứ chấn cứ cho người tha chồng buộc e tê đài miên e on là e đờ đôi khía hai nằng e on o e đờ chấn bờ sân bờ kê sẽ e on o e đờ bạn nít miên này tha đây song khang bỏ phía nó cứ khó khó khỉa đòi ai ẩm bơ sốt dốm rồi bỏ ạc cơl miên ẩm bơ chìm mùi sở lai à lô dèn chẳng chẳng lại cứ xung bà chuyện tích trong bố vị thi tổng vơ ê tê tí pin ý cứ ôn ai bằng ca rì có phần lực ê tê năng ban tàng pi bà phết trong ban chi bà phết riêng đài miên ế đôi khỉ ế on ế đơ năng đôi khỉ có ban rì có trong ban ế on ế đơ khó khỉ có ban còn đại dương đô ông thiên bảo thì có bảo dương cư dương phàm bờ sốt dùm bỏ ạc có chung vui nắng sở lại à lô dàn lấy dương từ mơ bì xe mấy cá chẳng chẳng đi cư chia xe mấy cá tu tớ e on o an á cư chia ông bờ rồi bỏ sốt dùm bỏ ạc có nắng sốt dùm al a cộng xịn e đơ ếch cư chia sở lại à lô dàn hai p để dân vô pin năng bật cam chấm muối khi dân năng tập tụ bàn e té bầu chấm muối năng ẩm bẩn hai chấm pua e té để dân tập tụ bàn ấy cứ e on dân vô bia bàn trên mau pin sốt dùng a cộng xịn hai chấm pua e đơ mà chỉ hiện tiền được bỏ e té cứ dân vô bia trên mau pin sờ lại alo zen chẳng chắc này cứ chia số mấy ca tụ tớ ở lời dân mơ lồng hạ ở sông tô mình lồng hạ té ưu tiên ho chết đầy chẳng chắc ưu tiên ho nhôm pra sốt dốm metanolat chả chmu viết xe hạ bay ona nắng cứ sốt dốm metanolat để xa ở cả bọn bảo dương muối dương tham metanolat cả bọn pi etanolat chẳng từ prate cam chmu ấy nắng promo etan chả chắc nhôm xong phải chuyện tích á sralai alo zen ní ether ấy ní hờ mình mến pra tới chmu ấy prom nắng nghe cứ sầm đá lơ crom alo zen tặng off fluor chlor prom iod nâng những ai prao bàn chẳng nhóm prao chùm mùi nâng promo etan nhóm nâng tật tụ bán chẳng mê toxi etan rư có dương hào y kê ôn etil mê tí lê tè mê nế chẳng chẳng ní cứ chỉ e tì mán e tì mùi chẳng e on cứ vô chênh mọc bí sốt vô metanolat chôm nay e đơ đơ tật tụ bán cứ vô chênh mọc bí sở lai alo alo zen hai ôn sẵn kết mơ sự mà sự thiết e tè mùi ní miên e on chỉ mê tíl nâng miên e đơ chi e e tíl dân viện ní cứ dân khinh e on khó bị e đơ bờn ca ưu tí hò môn cứ e on e đơ tầng xong kháng cứ đôi khí mê nế chả hãy bốc cho mùi nâng ẩm bẩl dân chung cơ cứ dân ban sốt dồn ní chụp cho mùi nâng bê e máu dân ban ẩm bẩl cứ sốt dồn bro bro mùa chẳng chẳng bà sân bà dân chong bằng ca rư có phần lật sự mà sự thiết e tè xên đài miên rụp riêng khó phí mê tọc xì ế tàn chẳng dương chương sầm khánh cứ dương mơ tờ lượng ảnh của thiết bảo tịch con nè bởi dương trong ban e on chỉ ế tàn ở ế tíl dương đô lại nít tư sốt dốm ế tàn là lạt tớ hai bà sân bà ôn trong ban ế đơ nâng mến ế tàn tí trong ban đó là xong tốt mến ế tíl trong ban đó propil dương đô sở lại ở lô dễ nít to tờ ở lấy dương tầm ưu tí hó chẳng chẳng bà sân bà nhóm vô sốt dốm etanolat chả C pi h pram o n a rước cả ôn anh bảy ban tha C h bảy C h pi bốc chùm mùi năng promo etan chẳng chẳng nhôm năng tụ bán chả e toxi etan rước cả dân thạ đi etil e té bốc chùm mùi năng sốt dốm promo chẳng nhôm xong rồi lật la một vịnh tích chúng tôi bị thi Williamson ấy cứ dân ai phần lịch e tia ban tầng pi cả này cứ ban tiếng ở ưu tiên hormone cứ cả này để e on e đơ khó khăn nhé bên tai ở vẹn ấy cứ dân à, dân có ai phần lịch smart thiết e tia để miên riêng e on là e đơ đôi khi nhé ban đài mình men chạm bạch to là tam vị thi ở độ một molecule tắc trên vị pi molecule là co tê cứ vị thi Williamson ấy ban tầng pi chả chấp vào sân và nhóm trong ban ở e on e đơ khó khăn nhé chả viện ní nhóm pra sốt dồn metanolat pa chùm mùi nâng chloropropan chả đôi nhạc rung dưới chân bà sân bà ôn trọng man sma thiết e tia đài miên e mùi tiết cả bà ôn đọt bấy nhưng đô sở lai alo dền bò dương nâng tư hai sở lai alo dền bò dương nâng mình chạm mạch tập pro mê chlo cả bàn y dô cả bàn chân ná chân dương đô má chân dương bán chả mê tộc si propan bốc chùm mùi nâng chả tất cả này dân đô sở lại alo dân dân đô sở mặt thiết alo dân bao dân bờ bao dân cận đô đây bờ sân chỉ dân pra khẳng lơ chi prom bờ khẳng lơ cứ sốt dùng pro mùa bờ dân pra mùi khó bờ bao dân cứ sốt dùng khó ru vên chả chẳng ní cứ chi
ưu tiên ho tầng bay nhận cứ khó khăn nè tầng bay tệ tôn cho mùi nâng cao bằng cát sẽ mà sẽ thiết ê tè à sai lơ chùm non chùm nấu chất nè đại trong ban nâng ta kê trong ban sẽ mà thiết ê tè chỉ bật phết ê kê đi mê tì lấy tè rồi có đi ê tì lấy tè rồi có miên ở profil màu chẳng hạn á dương ai rơ ăn có thiết bà tế co tam ở ưu tiên ho mà nhân màu chả nhập ban bà hai nháy hay là lỡ nông ca tùng vơ ê tè cứ miên pi bị thi nâng chả lỡ dương màu chùm lịch bằng tọa mùi tiết cứ chùm nói bầm ra vô nhập đòn dương dương đừng mơ khơi tha ta ê tè nâng dương ai vô vi tập pra nó không ở vì sai cái khá dương ai vô vi tập pra pra chia vầy bán khá chẳng chẳng cái tha cái pra ê tè chia thiệt rùm lý vì ai rùm lý mà sẽ thiệt mình bô lè được ní hai ban chỉ kê prao vi chỉ thiết rùm lý khăn ông prao tài cam ông có thiết sẽ rầy riêng chẳng chẳng nhóm xong rùm lực màu bình tích tệ tôn cho mùi năng xa rạc thiết mình bô lè dâng ở tế hợp đi chỉ tận chân tắc chỉ ông có thiết được xa rạc thiết bô lè mẹ nê ôn dương ban sắc sang cả bị đà mê riêng môn đo sẽ rầy riêng á dương ai đăng ngay xa mà thiết kì mì dương miên xa mà thiết bô lè nâng mình bô lè cô vừa lòng bô lè nâng mình bô lè chẳng phía tràn xa mà sẽ thiết sẽ rầy riêng dương dây tha kì mì sẽ rầy riêng cứ sâu sân ta chỉ bộ phết xa mà sẽ thiết mình bô lè đụy miên a can a sain a xin a co lây nắng còn mình bô lè đây can na chùm nguồn à tôn cả bóng can tại tràn chẳng đồng bây rùm lì ấy vì cứ kê bênh này giống prao chùm mùi nâng xa mà sẽ thiết ê tè chà nó không có thể cam kì mì mô chùm nguồn cứ kê bênh này giống prao ê tè cứ chia prua để xa ta lẽ cả nạ ưu thì họ đi chỉ tắc trong giày mà đôi thợ đi chỉ tắc chấm tắc chùm mùi nắng sang chùm mùi nắng prén cứ ớt rồi lấy cho khnì em mình nếu để sai cái sang hay nắng prén vì chỉ một pet mà sự thiết chặt sợi riêng cứ mà thiết mình pô lè hay tắc dương chi mà thiết pô lè chẳng phải đại cho khnì việt ai rồi lấy cho khnì bán này tắc nắng ớt anh mình là tập hiệp tao rồi lấy sang rồi có prén bán này chúng ta bây giờ mình dùng para etes cứ vì ai rồi lấy bàn chẳng chẳng nhưng mà chán này cứ chi ưu tiên hóa bí rụp rộp bó mà thiết ế tế và tạm nhập đăng cứ đi ế tí lê tế nó không nông ở tí vì sao hai rụp mùi này cứ chi rụp nhóm ưu tiên hóa bằng hai bí bà tế cam ăn có thiết sợi riêng thế chán chẳng kì ai bà mà thiết sợi riêng đi ế tí lê tế năng đồng bây rụm lý mà thiết sợi riêng đại chi mà thiết mình bố lẹ bàn chán này rụp này còn ta chi rụp đồng náng chà đi ế tí lê tế cứ chi ăn có thiết riêu chạp hờ khmien po nghe chạp chẳng nghe chạp che chỉ phơi nắng viết chia thể rụm lìa đó là ó sầm rạp xa rồi thiết dậy riêng nâng prao chia thân năm sấp tam rồi dẹt ca sro khlen rồi bỏ vỉ chẳng chăng nó khăn ông ở ti bị sao bớt sân bị dương thua bị sao tệ tông cho mùi nâng dương prao ăn gặp thiết rụm lìa dậy riêng đi e tê lê tê nâng cũng sâu hạt khlen rồi bỏ vỉ tràn tay của vỉa prao chỉ thân năm sấp với ai ở dương sấp chẳng hạn á chẳng chẳng này cứ chịu ưu tiên hoa rồi bỏ ở đi ở tiên lệ tế đài nhóm giới tham vì phía chẳng kì pra vì nó không tìm bị sao nâng cứ chia sạc thiết rùm lìa chà vì ở miền bộ đề chẳng chẳng tệ tôn cho mùi nâng bầm ra rồi bỏ ế tế để xa ế tế vì mình sơ miên bà tì cam kì mì chẳng hai bầm ra rồi bỏ viết cứ phía chẳng bà tạm đăng cứ bắn nâng cứ kì vô viết tập ra chia sạc thiết rùm lìa nâng ngả ca bị sao nâng không tìm bị sao nâng chẳng chẳng mê riêng tìm mùi bỏ dưỡng ạc con nâng ế tế đại dương banh chai chỉ bì phân này thông thông cứ phân này tìm mùi ạc con nâng phân này tìm bì cứ ế tế chẳng chẳng cứ chọc trâm bầm ra rồi bỏ ế tế nâng chẳng chẳng dương tầm mơ lùm hạt ăn vốn chà lùm hạt tìm mùi xùm nô tìm mùi kì xu thả ta mùi ná chia xa mấy cá đai tùng vớ ế tí mê tí ế tế chẳng chẳng ôn mơ sử mấy ca có, sử mấy ca khó, cô hay nâng khổ chẳng chẳng ôn mơ mà cả lấy tớ hay ôn nâng rơ thả ta mùi ná đã chia sử mấy ca sầm rập ở phần lực sử mặt thiết sử đầy riêng mùi nì sử mặt thiết ế tiêu, mê tiêu lệ tìa chẳng này có lúc tốc bè ôn kết dịa bè đọc vì nè tì sân chẳng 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 là để trâm trớ cứ cố hãy đây có mấy ca cổ à lỡ dân mơ tăng bị co là hốt đó khó ná xe bi hạ pram ô hạ bông mùi nâng oxygen chân đi mấy ca chùm hẹp bó bó ê tần nấu nâng mê nế phật tập hoa là tụ bán cứ cả bao điệp xin mùi tập
Chúng ta tưởng anh em mơ xùm nua, cô đang cứ dương trong ban xùm mát thiệt mùi nìa. Ethyl, methyl, ether. Ta dương mơ bị phụ tập phòng với anh ấy xe ở đơ nâng hành ấy tập. Dương ọt mình thì chùm lại trong trời. Xùm ấy ca tí bí. Miền ether cho ruộng cứ xùm mát thiệt dương trong ban nâng tài mặt đón. Ethyl, methyl, ether nâng tận đai vì phụ tập cam chùm mùi nâng hydrogen. Bồ mua nâng mên ọt chẳng chẳng phụ tập phòng tụi bán cứ promo metan nâng promo etan nhưng mùi này mình mến chứ xa mấy ca đai phần lật rưu cọp bằng cách ở xa mát thiết xảy riêng môn y tế của cô đau nhưng chẳng bàn về tại không xa mấy ca khó nâng cứ viết cho rùm nó không bật tích cam môn mặt rầy hai chùm phút xa mấy ca cố cứ dương vô trên màu pi mê tục vô trên màu pi ạc sốt dốm metanolat bốc chùm mùi nâng promo etan chẳng phần tập hợp lý dân tụ bán cứ ethyl, methyl, ether được dùng hạt tham metoxy etan nâng hai chùm mùi nâng sodium bromo dân nịa cứ chia phần tập hợp để dân trong bàn hai chùm bút xe mấy ca khô với mà dân mơ mà gà lệch máu viên miên phần tập hợp là ether nâng khăn nâng đáy bần tay viết đo lấy kế viết đo đi ethyl ether à mùi nịa miên dân trong bàn thì chẳng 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 lại để tâm tất cứ chẳng lại cổ chẳng chẳng dân ta xùm nụ ăn vọt tập tốt xùm nụ tí bí ta mùi nắng chứ xùm ấy ca đã tổng vỡ đi ê tiết ê tè chả chẳng đôi tên nâng xùm nuôn môn đá ôn ách mơ xùm ấy ca có khó cô nâng khó hay ôn rơ mùi mơ ta mùi nắng để chia chùm lại trầm trờ này cứ tục bè ôn kịch đọc vị này tí chẳng chẳng chùm lại để trâm trớ cư chùm lại khô mẹ nế hát ấy có chi chùm lại khô bần dây bì xa mấy ca tặng buôn môn nó ná cư miên đi ế tiên ế tiên nó khăn ông nâng đáy bần tay nhông tổng vơ xa mấy ca nó cư ta bị thi vi liêm xôn chùm này ai nó khăn ông xa mấy ca ní cư nhông tổng vơ đi ế tiên ế tiên chanh bí ta nó dễ bật cam đê xì trạch cam à côl mẹ nế bì mô lực kì lạc côl à lỡ dương cơ lệch mơ bì lơ màu còn ý, phần tập phòng là tập tụ bán cứ promo metan nâng promo etan để chẳng chẳng cứ vô e tê tập tập cam để chẳng mình mến chỉ chẳng lại để trâm trâu tế hai chung bố xa mấy ca kho vinh phần tập phòng là tập tụ bán cứ mê tộc si etan này chẳng dương ở trong bàn mùi nâng nghề viết chứ xa mấy ca đai phần lật rưu cọp bằng ca ớt xa mà thiết e tê đai phần đai dương ở trong bàn viết tê ở đi cứ dương trong bàn nơi xa mùa mùn hai giờ chấm bùa xem mấy ca cô ní vì sự điên khi nên xem mấy ca khô đấy còn tai ôn rồi ở sườn tiếp bị ai chở lõm thằng cào mà ní vì cứ metile mày nè cô đau nhưng trong mặt đi thì là ní đi metile chẳng xem nô cô ní còn mình trầm trơ đấy trái chân chấm là để trầm trơ cứ xem mấy ca khô cứ đi etil ete chẳng chân dương tầm mơ ở xem nô bật tốt xem nô tị bảy xem nô tị bảy ta kê pra xa mạng sử thiết đi ế tiên ế tế xâm rạp thơ vầy chàng dương tập tập chọc môn nâng tại tôn chú mùi nâng bầm rạp bỏ ế tế chẳng xua chom tờ lơ xa mạng sử thiết chom chú mùi ế tế nâng tài mạng đồng chẳng có kê thạ đi ế tiên ế tế nâng tựa ban kê pra viết đạn nâng khăn nông ở thân nam liệp sọ hay nâng xa bù cọ sọ hay khó kê thạ kê pra viết đạn nâng khăn nông ở cường xâm áng rộ bò mạng nụ sợi chắc là nhí mạng nụ nhóm chẳng chẳng mình nấu sợi cương xâm an rồi bỏ mình nấu sợi mình đôi chỉ kem liệp mọt lê liệp bài ảnh chẳng á chà có cứ cái prao viết chia xa rạch thiết rùm liếy xa mạng sạch thiết sợi riêng chà hay nâng chùm lõi khô cái thay cái prao viết chia xa rạch thiết bỏ chẳng nâng cầm nọ nâng khăn ông ra giả tờ mà xin chẳng chẳng bị chùm lõi co rồi hốt đọc khô nâng ta ôn kết tham mùi ná để chia chùm lõi trầm trớ này cứ tục bè ôn kết đọc vì này tì sân chẳng chẳng chùm lõi để trầm trớ cứ chùm lõi khô mẹ này ôn cứ kê prao viết chì xa là thiết đồm lia xa rây riêng xa mạc thiết xa rây riêng chẳng đôi nhóm ban bà chạm mình chẳng tha đi ế tì lê tế cứ chia xa mặt thiết rùm lia xa rầy riêng đó là ơ để kê bình dùng bà nâng không tìm vì sao tình thái nhưng ai chờ sổ khăn vì chẳng ai thua dân sức bậc ấy chân tờ chẳng bà giặt bà giải anh phong cùng bậc cùng rô bà rưu có tục xa mặt thiết mùi nâng tục cho ho cho chẳng vì ai sai phía khăn vù dân đăng ấy ế tế chia xa mặt thiết để nghe hờ xong rùm lâu tệ tông mùi xùm nụ có tổng ơn nên nó chẳng ca dương
mê riêng ạ cô bao dương môn nâng poly ạ cô lá tại tôi mùi sử dụng cọ sọ ní cư dương đã khli sẽ rõ lên mê nế hay chú mùi nâng cương sống an bom nữ sợi nâng có dương pra mùi khli sẽ rõ đài hai pra bà xin bà ôn rớt dục chùm lái pra chỉ xa thịt bà chăng nâng cầm nọ nâng không ra giả tờ mà xin ní hoặc trâu tê ní cư chì bòm ra bọc khli cô tê dân có khó cô nâng tại tôi chú mùi nâng bòm ra bọc poly ạ cô chân chùm lái để trâm trớ cứ chùm lái cô kì pra viết chia xa thịt rùm đi xa thịt sử dụng riêng chẳng chẳng dân tư xùm nô bật tốt xùm nô tịt buôn xùm nô tịt buôn chia bà phết lùm hạt vinh mặt đòn chẳng chẳng vô cả đá máu bệnh kẻ nì tàn ác nì chùm mùi năng đẻ cơ rú tịt buôn kì tha nó khăn ông tùng vơ xa mà sử thịt chả đi ê tít ê tè muối kì pra ê tàn nô chùm nôn pi cho chất xa pra mùi gram kẻ này mà đi ê tìl ê tế đai từ tuột bàn bà kê áo ấy chà mà hạt tôm cả bao đọc bí hydrogen muối nóng oxygen đọc bà muối grab nóng mồm chẳng chẳng chùm lại để trâm trớ kê áo ôn rớ nó miên có muối chơi cao sơ bùm bầy grab khó bí chơi mập hay bí grab có bí chơi sai sơ bùm muối grab nâng khó bí chơi học sơ bùn grab chẳng chẳng ôn mơ chùm lại hay ôn kiện nếu mơ tha tá bị cọ đo khô nắng trời chùm lại mùi nà hai nhóm xông làm lấp bê để dương mơ và thiên tặng ngọt nế xông cùng lấy dương xong bầm rạp ở còn lưu nó trăng nà cái tha cái tổng vơ mình hai cái trong bàn nó không tổng vơ xe mà thiết đi ê tìl ê tè anh chân mình tha nó không lộng hạt ní cô đã cứ cái trong bàn xe mà thiết rời riêng chà ê tè cứ đi ê tìl ê tè nâng muối đại kê pra ethanol chùm nuôn chứ mình hạt đồng bay bằng cả đi ethyl ethyl nó cứ cái pra ethanol pi cho chất sơ bồng mùi gram hai cậu đáo cứ sử dụng mạc rồi bỏ đi ethyl ethyl để có cạt màu nè nhưng ôn cực mơ ta lơ sẽ mấy cam bao dương mà nhất nó là không bị thi tùng vơ ethyl mấy nguyên pi bị thi nhưng ôn cực mơ thả ta bị thi mùi nát để cái pra ethanol nè chẳng chẳng xong cực rồi dạ p xăm sắp viên này tí sẵn chẳng chẳng chùm lại để trâm trớ cư ở khó pi chụy mà pay pi gram chẳng chẳng ôn xong chăm chùm lại dân tốc á lên ní xua lệ pi chụy mà pay pi gram mà lâu dân nâng tầm mơ pi được biếp đọc sài thà ta ở ca kẹt điếp bọc ôn hay nâng bọc dơ nè cổ nâng đôi khi nét được khó khăn nè chẳng chẳng đồng nó sài cô đau bỏ dân cư dân trong bàn chả dân cô đau phá lâu dân cư trong tà rô mà rồi bọc đi ế tì lệ tè để chi smart thiệt có cắt bỏ dường chân đàm lại cũng phát nó không làm hạt kì mì cứ xa mấy ca tăng bật cảm cứ xâm khăn bằng phát cũng phát nhá chân xa mấy ca tăng bật cảm cứ mấy cái phép tha cái phát lực xa mà thiết đi tê lê tê nâng trên bị ê tà nôl mê nế chẳng chân ê tà nôl và xin mấy nhóm pra bật cảm đo mùi mô lực kêu tóc trên bị pi mô lực kêu là có những ai sẽ xa mấy ca bạn bạp này miền acid sulfuric khác hay nâng sẽ tăng nạp phim mà rồi sẽ dập ăn xa xế chân nhóm nâng tập tụ ban đi ê tê lê tê hay những mô lực kêu tập đầm bay ở tầng hai này sưu lâu không cao vì trăm một đa sai lầm hát nhưng ai từ c sang mấy ca bạn nít ba nón nhưng ai ở ethanol bột mùi ethanol mùi molecule mùi molecule là có chứ mùi nào mùi molecule là có nhưng ai đã bị một tha lịch pì chế ba nón đôi khi này sang mấy ca hàng trăm hay sang mấy ca hàng lớn nè dân pì đong molecule là có dân phần lật máu dân đang tụ ban mà thiệt đi ethylate chứ mùi nặng tật chà bấm ráp prap ma rồi bỏ ethanol nâng máu cứ chấm nuốt pi cho chất sơ bầm muối gram hai cột đáo cứ sưu rô ma rồi bỏ đi ethyl ether chẳng chẳng ôn cận mở rụp bầm môn tệ tôn chùm muối nâng ca kẹt nếm mà smile kê má chà rụp bầm môn má mình smile nâng chùm nuốt ở âm tôi mê nếp bây giờ nhảy bì mà bỏ âm thông cứ mắc mô lịch kia lề chẳng âm tối mà nâng chùm nguồn mô con nâng mắc mô bây dân bột mắc mô tớ âm thông bỏ vía chả dân bà đông khá nê chô khá nê cả bao miên mán cả bao miên miên buồn hydrogen miên miên đọc oxygen miên mùi chẳng đọc pi con nâng buồn bột chùm mùi nâng đọc bột chùm mùi nâng đọc bởi mùi dân bán chất sập buôn gram khá nâng mùi mô chẳng chẳng cô đau sưu rô ấm, âm thông sqo lấy, nẹ đã tôn sqo cứ ấn tội. Nhưng mình hãy cô đau dân thở rô bật tốt cứ dân rô ẩn. À lỡ dân mở,
Tao dương nâng rô ân rô bó đi ê tìl ê tê tam ná bờ kê ất prap ân rô bó sma thịt ê tê màu tê. Bần tay kê prap mà chi kram rô bó ạ kôl màu. Nhưng anh đi bà xin bà kê prap chi mà chi kram rô bó ạ kôl. Hay âm thông ôn ách bột bà chô khăn hiệp bán cả bao nitrogen oxygen. Nhưng ai tinh rô mô bó ạ kôl khơi nhớt chà bà gọt chì khơi. Nhưng bây giờ dân rô mô rô bó kôl khơi. Dân vị trang tâm xử mấy cá mà rô mô rô bó ế ế tè. Trong đó dân vô chủ nụ lệch máu dân nâng khinh mạc bó vỉ. Chẳng chẳng cô đa bật tốt cư nhóm rô chùm nụ mô rô bó ế ế tà nôl. Chẳng chẳng ân rô bó ế tà nôl. Chà xe pi hạp rạm ô hát cư ế tà nôl. Ân ế tà nôl mình xa nâng âm tối chạy nâng âm âm thầm. Đói, âm tôi bỏ dưỡng và thiên bạp màu mấy mà nâng pi chút chút sắp 10 gram. Hay âm thông bỏ ôn bột chút này mà. Cả bao đập pi con nâng pi bột chút mùi nâng hydrogen. Pram bột mùi ố, bột mùi hydrogen mùi tiết. Chẳng dưỡng bán sai sắp 10 gram không mùi mồl. Chẳng chẳng nhóm dưỡng mà chút nụ chút mà. Nói mày ân được bỏ ethanol. Mà nâng pi chút chút sắp 10 gram. Chai chút mùi nâng sai sắp 10 bán xôn chút xôn 10 mồl. Chẳng chẳng xử mấy cá cứ nhóm rùm lực màu vinh tế. Ôi mình chẳng ai chẳng xây lăng vinh tế. Chẳng bởi xin bởi dương mơ tam xử mấy cá mô rồi bỏ đi ê tìl ê tế. Thông chiếc rưu tôi chương mô bỏ ạ cớl. Một ạ cớl miên lệch bì. Một mà thịt ê tế đi ê tìl ê tế ọt miên nè. Chẳng miên này thả đi ê tìl ê tế tôi chương màn đó nhưng mà anh ấy bì. Anh ấy ọt miên cứ xma nâng nâng mùi. Chẳng miên này thả đi ê tìl ê tế bỏ dương tôi chương ạ cớl bì bì đòn. Chẳng tam xử mấy cá ân ê tế tập bật lại như ông anh sẽ thật đi ê tìl ê tế của bạn này bằng tay viêu vén cho nhóm cắt đã trâm đã ân ê tế ở trong màu dân tam xử mấy cá ân ê tế mà nâng mũi lơ pi này ân ê tần nồn mình này thang vô chủ nguồn mọa có trái trái chỉ pi mày nế để xăm mô là con bò dân rô khớn xôn trích xôn bằng mũi mồn dân nhóm ban xôn trích xôn bằng mũi chạy nâng pi máu nhóm ban xôn trích xôn bấy bấy mồn bà để ôn rô mô rô bò ở ê tế khơi hay ôn vô tập cung cho mùi ma mốt dương nặng đo chùm lại chẳng chẳng nôm ở ma rô bò ê tế mà nặng xôn trích xôn bây thì dương tâm rô khơi mà nhắn côn nặng ma mô bò viê má chất sập buôn gram nông mà mốt lần chẳng dương khơi pi chôn mà phây pi gram chà nít cứ chia chùm lại kho để dương ba nở rơ ca pi slide mô nó chẳng chẳng chùm lại ma rô bò ở ê tế nó cứ pi chôn mà phây pi gram chẳng chẳng chúng bua lùm hát ăn ở vua đàn để các bạn đạn ní cứ tệ tôn chúng mùi nên xử mấy ca bằng ca được có phần lật ê tè chẳng chẳng mê riêng tăng pi tầm đầm bốn tăng pi ở ca hao chung mùi rộ bỏ ê tè rồi hôn mà đo là bầm ra rộ bỏ ê tè cứ bởi dân mơ tới cứ nó không mê riêng tìm mùi nắng cứ vì mình là cả nạ riêng tích chiêng rồi cứ dân thác lây chiêng mê riêng ạ cổ bằng ca mê riêng ạ cổ cứ dân miên bật cảm kì mi tràn xong bây ta tổng vơ ạ cổ lắng có miên tràn vì thi đa mê nế chẳng chẳng nó không mê riêng tìm mùi bỏ dương cư dương bình chọc nó không mong ní chà nè cừu miên bánh nắng xông ọc con chùm riệp lìa.